lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Nous nous tournons vers toi en ce beau jour pour te dire merci à cause de ton amour inaltérable, immuable. Cet amour qui t'a valu ta venue en Jésus-Christ pour sauver l'humanité du péché, de la malédiction, de la mort. Nous voulons ce matin te dire encore merci pour la grâce que tu nous fais de lever nos yeux sur le vaste monde. Merci, Seigneur. Merci pour la nuit passée. Merci pour tes bénédictions salon. Merci pour cette nouvelle journée. Nous la remettons entre tes mains et nous comptons sur ta grâce abondante pour passer au travers comme tu nous as accompagnés au cours des jours précédents. Merci, bon papa. Béni sois-tu à jamais. Amen. Bien-aimés frères, sœurs et amis, bon matin, bonjour. Que sa grâce toute suffisante soit avec nous tous. Nous sommes arrivés après l'injonction, après plutôt la phrase de l'apôtre Paul, l'amour ne s'irrite pas. Nous sommes arrivés à cette autre caractéristique de l'amour. L'amour ne soupçonne point le mal. Laissez-moi vous dire qu'un tel amour se distingue par sa pureté, par sa confiance et par son altruisme. C'est un amour idéal, bien sûr. Nous allons mettre en lumière ses fondements, ses manifestations et son impact sur les relations humaines. Mais bien avant, prions le Seigneur. Seigneur Dieu, toi qui es amour et lumière, nous te prions humblement de remplir nos cœurs de ta grâce. Accorde-nous la force de voir le bien dans l'autre et protège notre amour des doutes et des soupçons. Rends notre relation pure, ô Dieu, imprégnée de confiance et d'honnêteté. Aide-nous à grandir ensemble, à nous soutenir dans les épreuves et à célébrer chaque instant de joie. Que notre amour soit un reflet de ta bonté, un sanctuaire de paix et de compréhension.
Guide, ô Dieu, nos pensées et nos actions pour que jamais nous ne soupçonnions le mal. Merci Seigneur, Dieu Tout-Puissant, de nous octroyer cette grâce dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amen. Amen. Frères et sœurs et amis dans le Seigneur,
Un amour qui ne soupçonne point le mal commence par la pureté des intentions. Oui, l'un des traits les plus marquants d'un amour qui ne soupçonne point le mal est la pureté des intentions. Je vous le répète. Cet amour est dépourvu de jalousie, de méfiance ou d'arrière-pensée. Les partenaires agissent avec sincérité et transparence. Ils cherchent avant tout le bonheur de l'autre. Cette pureté crée un environnement propice à l'épanouissement mutuel où chacun se sent libre d'exprimer ses émotions sans crainte de jugement. Un amour qui ne soupçonne point le mal fait confiance, une confiance inébranlable. La confiance est un pilier fondamental de cet amour. Les partenaires croient en la loyauté et l'intégrité de l'autre, ce qui leur permet de s'ouvrir pleinement. Cette confiance inébranlable se construit au fil du temps, à travers des expériences partagées et des moments de vulnérabilité. Elle permet de surmonter les obstacles et les défis, car chaque partenaire sait que l'autre est là pour le soutenir sans arrière-pensée. Cette confiance inébranlable est suivie bien sûr par l'altruisme et le sacrifice. Oui, ce sont des termes qui se recoupent quand même. Un amour qui ne soupçonne point le mal est également marqué par l'altruisme. Les partenaires sont prêts à faire des sacrifices pour le bien-être de l'autre sans attendre de récompense en retour. Ce n'est pas du donnant-donnant. Non, on donne et l'on part, c'est tout. Cet altruisme se manifeste par des gestes quotidiens, par des attentions et des efforts pour rendre l'autre heureux, heureuse. Cette dynamique crée un lien fort basé sur le respect et la considération mutuelle. Amen. À qu'il est beau de voir des frères d'un même amour unis entre eux. Esprit de Dieu, tu les éclaires, tu les embrases de tes feux, leurs chants pieux et leurs prières, comme un encens monte aux cieux, leurs chants pieux et leurs prières, comme un encens monte aux cieux. Ô Rédempteur, en ta présence, dans ta sainte communion, ils savourent la jouissance d'une céleste affection. Aussi leur cœur en assurance t'offre leur adoration. Aussi leur cœur en assurance t'offre leur adoration. Dans tous les lieux, la même vie anime tous les rachetés. Partout leur âme est réjouie de tes douces gratuités. Oui, ton Église est enrichie de tes magnifiques bontés. Oui, ton Église est
t'enrichis de tes magnifiques bontés. Répands sur nous, Dieu charitable, ton esprit de grâce et de paix. Accueillis à la même table et goûtons les mêmes bienfaits. Qu'un amour saint et véritable nous unisse en toi pour jamais. Qu'un amour saint et véritable nous unisse en toi pour jamais. Vient ensuite la communion ouverte. La communion est essentielle dans toute relation. Elle revêt une importance particulière dans un amour pur. Les partenaires s'engagent à partager leurs pensées, leurs sentiments et leurs préoccupations de manière ouverte et honnête. Cette communion favorise une compréhension profonde et une connexion émotionnelle permettant de résoudre les conflits de manière constructive. Dans un amour qui ne soupçonne point le mal, les désaccords sont abordés avec empathie et respect. Vient ensuite l'acceptation inconditionnelle. L'acceptation inconditionnelle est une autre caractéristique clé de cet amour. Les partenaires reconnaissent et embrassent les imperfections de l'autre sans chercher à les changer. Cette acceptation crée un espace où chacun peut être authentique sans craindre de le rejet. Les différences sont célébrées et les partenaires apprennent à grandir ensemble, enrichissant ainsi leur relation. Et après, nous avons la patience et la résilience, bien sûr. Ça prend toujours de la patience. Un amour qui ne soupçonne point le mal fait preuve de patience et de résilience. Les partenaires comprennent que les relations nécessitent du temps et des efforts pour se développer. Ils sont prêts à traverser les hauts et les bas, à faire face aux défis avec détermination et à apprendre de chaque expérience. Cette résilience renforce le lien, permettant à l'amour de s'épanouir malgré les difficultés. Amen. Béni soit le lien qui nous unit en Christ, le saint amour, l'amour divin que
Finalement, un amour qui ne soupçonne point le mal se manifeste par une joie partagée. Les partenaires trouvent du bonheur dans les petites choses de la vie quotidienne, qu'il s'agisse d'un simple sourire, d'un moment de complicité ou d'une aventure ensemble. Cette joie est contagieuse et crée une atmosphère positive qui nourrit la relation. Les rires, mes amis, les rires et les souvenirs heureux deviennent des fondations solides sur lesquelles l'amour peut prospérer. En somme, un amour qui ne soupçonne point le mal est un idéal vers lequel de nombreuses personnes aspirent. Il repose sur la pureté des intentions, la confiance, l'altruisme, la communication ouverte, l'acceptation inconditionnelle, la patience et la joie partagée. Bien que cet amour puisse sembler difficile à atteindre, il est possible de cultiver ces caractéristiques au sein de nos relations. En s'engageant à nourrir un amour pur et sincère, nous pouvons créer des liens profonds et durables, enrichissant ainsi nos vies et celles de nos proches. Bien-aimés du Seigneur, soyez une fois de plus richement bénis par l'Éternel notre Dieu et Père en Jésus-Christ. Cultivons ensemble un amour qui ne soupçonne point le mal, et ce, malgré ses difficultés. Amen.